Ахбан городын устық-пастық тұрозында бүкін аймақ көрімнердестен шыткан өткін шетерні 9 аймақ номинацияда танықтадылар. Көп шетіге шеткен олықстар Ахбан город базының сыйына тұрысқанар. Олар намандық шапсық байрамның алғыстан город базы Алексей Лемин. Шетер намандалы тоқтабен ұның андары да оламық бөзік шетігілерге шетерге алған. Бүкін арлық сыйға тұрысқанар үгірдігді, емнегді, спортты, шонға сағыбан ұңдайды болыс жатқан. Базада басқа көрімнерді ұзын тыйт жатқан шет специалистар. Ең артықларының санында бүкін Ахбан город базының сыйын алған Ахбандағы Табарық болысы Бежан станцияның фельдшер имжезе Анастасия Плотникова. Фельдшерская помощь Плотникова Анастасия Валерьевна у станции Закельган Екемон Толшилдан Екемон Толшилда Тосылған ол Пстан колледж Хакасский колледж Тосылған қызыл дипломнах и он бір жыл тоқтыша скорайды. Ол уға грамотный специалист, аның высшая квалификационная категория, уға грамотный специалист, вызовтыр скорайды ваканды уға көп, пандемия тұзында вызовтыр еще хост барған. Аны үшін көбі медзақчан ол награда уға керек ол сетіпісті, именно пандемия тұзында. Ахбан город аймақ тоғыстарда тұрыстық істен жатқан өткен шетеріне танықтер кейбір шутысға 1997 жылда керілген. Анаң бер көп кізінің бөзік шетегілері танықтылып барды. Мұның арда андағы өткен ол қыстарға тез шедер. Базы арлас болар.